patrzcie, to elf. Witam cię, elfie. Ach, jak wspaniale. Szanowni państwo, bujnej fantazji dajmy się ponieść. Niechże się zacznie już ta opowieść. Oddajmy głos naszemu gościowi, elfowi. Pewna kobieta pragnęła mieć dziecko. Nie było dla niej ważne, chłopiec czy dziewczynka. Z całego serca pragnęła mieć córeczkę lub synka. Nie wiedzieć czemu, do czarownicy się w tej sprawie udała, a ona z uśmiechem ją powitała. Ha, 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 na starość dziecka ci się zachciało? Mogę ci pomóc. Naprawdę? Ostrzegam jednak, że małe dziecko dużo cię będzie kosztowało. Oj, dużo cię będzie kosztowało. Wezmę pożyczkę w kasie Staszczyka. Byle mieć dziecko, dziewczynkę małą albo chłopczyka. Jestem już stara, straciłam już głowę. Postaraj się, załatw mi dziecko, ale taki cud, wyjątkowy. Jak sobie życzysz, dziecko to będzie prawdziwą perłą. Kosztować będzie cię tysiące euro. Masz tu, kobieto, ziarenko jęczmienia. Do niszczy zasadź i postaw w oknie, słońca promieniach. Ziarenko, czuję, jak drżysz. Czary mary, cicho wszędzie. Czary mary, głucho wszędzie. Wkrótce zobaczysz, co z tego będzie. Zanim odejdziesz do swego domu, jedna uwaga. W moich czarach nie mów nikomu, nikomu. No już, do domu, do domu. Ledwie za ręko to zasadziłam, a już schodzi. Cóż to za śliczny kwiat? Kwiat, którego dotąd nie widział świat. Ucałuję jego płatki. Niech poczuje miłość kochającej matki. Ojej, ojej, nad nim kicha jest dziewczynka. Słupek kwiatowy. Kochanie, jesteś piękną, maleńką damą. Mamo, kochana mamo, córeczko moja, spójrzcie, to moje dziecko. Nazwę córeczkę może pióreczkiem? Nie pióreczkiem, lecz calineczką. Łupinka z orzecha za kołyskę niech ci posłuży. Sienniczek z fiołków, kołderka z płatków bordowej róży. Jak ci tam, moja córuś? Cudownie, mamo. Cudownie, moja mamusiu. Zaśnij, kochanie. Szczęśliwie zaśnij. Niech cię sen porwie do świata baśni. Na świecie wszystko zakwitło. Witamy wiosnę. Całymi dniami dziewczynka mała tańczyła wdzięcznie i pięknie śpiewała. Pewnej nocy, gdy mała dziewczynka smacznie sobie spała, pojawiła się szpetna ropucha. Zobaczyła calineczkę i ją z kołyski porwała. Calineczko, mam syna zgrabnego, przystojnego. Możecie się pobrać, jest stan wolnego. Wyobrażasz to sobie, zakochani, w przytulnej sypialni w mule zakopani,
a przy was teściowa, Jaropucha. Boję się takiej teściowej, co ma gębę od ucha do ucha. Ależ, ależ, nie będę się wtrącać, ani przez chwilę, niech cię ucałuję. Nie, nie całuj, twoja ślina, Jaropucho, jest gorzka i żrąca. Przyzwyczaj się, przyzwyczaj się. Wspomnisz jeszcze moje słowa. Przekonasz się, jaka jestem wyjątkowa. Życie tutaj to rozkosz, sielanka. A że mój syn jest prawdziwym ropuchem, to niebawem pojawi się dziecko kijanka. Co ja mówię? Kijanka? Ławica kijanek. Pani Ropucho, pani Ropucho, ja tu dłużej nie zostanę. O, jest i syn mój, Aleks. Tak, jestem, mamusiu. Kołak, kołak, brekekekes. Kołak, kołak, brekekekes. Aleks jest szorstki w rozmowach, szorstki w dotyku. Drugiego takiego nie znajdziesz nigdzie, nawet w strumyku, w mulastym stawie, królestwie glonów. Wszyscy o niego się ocierają, lecz pokryją mu, bo oficjalnie może się ocierać tylko żona. Może więc, Calineczko, to cię przekona, ta jego szorstkość jest wyjątkowa. Pomyśleć, że on wśród nas się wychował, ma pomarańczowe oczy, jest tak uroczy. Powiedz coś, Aleks. Koła, koła, brekekekes. Koła, koła, brekekekes. Ha, ha, no moi mili, Calineczka zaczeka na liściu lili. A my z Aleksem, synku, przygotujemy sypialnię w mule. Aleks! Koła, koła, brekekekes. Koła, koła, brekekekes. Oh,
płacz, Celineczko, nie płacz. My cię ocalimy. Zaraz coś wymyślimy. Już wiem. Przegryziemy łodygę Willi i cię uwolnimy. Rybki moje, szybciej, bo gdy ropucha zobaczy... Żywawo, siostry, żywawo. Do pracy, do pracy. Gotowe? Och, i gotowe. Zaraz popłynę z prądem strumienia. Pa, pa, Celineczko. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Uciekaj, czas nagli. Motylku, nie mam wioseł ani żagli. Przywiąż mnie do liścia, a szybciej popłyniesz. Jeśli nie uciekniesz, ropusze, to zginiesz. Choćbyś przed całym miał się zawalić, ja muszę ciebie, Celineczko, ocalić. Dziękuję, przyjacielu, za twe dobre serce. Jak ja ci się odwdzięczę? Nie musisz się odwdzięczać, tylko zaśpiewaj mi coś. Jeśli kiedyś będziesz w potrzebie, motylku, to proś. Ja jestem maleńka jak motyl. Widzicie tę małą istotę? To ja, to ja, to ja. Celineczka. To ja. Istota całkiem dorodna, choć do chrabąszcza nie jest podobna. Ach, jaka biedna, ma tylko dwie nogi. A gdzie rogi? Fe, podobna do człowieka, nieładna. Wąska w pasie. Szkaradna. Ależ się pomyliłem, na pośmiewisko się wystawiłem. Calineczko, lećmy na łąkę między ziołami. Będzie ci dobrze, tam się ukryjesz przed chrabąszczami. Zostałam sama. Gdzie mój motylek? Gdzie moja mama? Nawet chrabąszczom się nie podobam. Lepiej się schowam. W trawie się schowam. Przeminę, zginę. Nie licząc czasu, lato i jesień spędziła w środku wielkiego lasu. Spała w łóżeczku z trawy, na poduszce z maliny, łóżeczko zawiesiła pod listkiem koniczyny. Żywiła się nektarem kwiatów z leśnych łąk, piła rosę i owocowy sok. Ale gdy nadeszła zima i zamieć szalała, ziębnięta Celineczka pomocy szukała. Głodna, przemarznięta, wyszła z lasu na pole.
Kiedyś rosło na nim zboże. Teraz już zrzęte leżało w stodole. Po ściernisku wiatr hulał, usypywał zaspę. Była pewna, że umrze i na wieki tu zaśnie. Kto mnie tu zobaczy? Kto mnie usłyszy? Gdy tak pytała samą siebie, dostrzegła norkę polnej myszy. Ślizgnęła się do środka. Norka była przytulna i słodka. Myszko, proszę, zlituj się. Umieram z zimna i głodu. Poratujesz mnie? Jak to się stało, że pośród tylu norek znalazłaś właśnie moją? Oto podwieczorek. Zapraszam, calineczko. Dziękuję, myszko, myszeczko. Podobasz mi się. Naprawdę? Mogę zostać tu na zimę? Tak, zostań. Będziesz u mnie pracowała. Przyjaciółko, daj pyszczka. Myszenka moja. Moja myszka. Mam pewien sekret. Dzisiaj, już za chwilę, odwiedzi nas kret. Kret? Ale to nie jest sekretem. Posłuchaj, calineczko, to ważne. Ożeń się z kretem. On, jak szalony, pod ziemią szuka miłości, żony. A żyje ślepy i posunięty wiekiem, nie zauważy, że jesteś człowiekiem. Jest bogaty, więc jego żona na długo będzie zabezpieczona. Mieszkanie ma większe od mojego. Co za salony! To dobry kandydat na męża, czy niewydarzony? Chodzi w cylindrze, ma aksamitne futro. Zaślubiny mogłyby się odbyć nawet jutro. Zaśpiewaj coś. Gdy kret cię usłyszy, zaraz przybędzie do norki myszy. Przyśnił mi się raz chłopiec czarnooki, dla mnie był w sam raz. Niewysoki, piękne dłonie miał, serce szczero złotem na fujarce krał. Oj, co za chłopiec, gdy on grał, ptaszki z nim śpiewały, hulał wiatr, kwiatki tańcowały, gdy mój chłopiec grał. Gdy on grał, ptaszki z nim śpiewały, hulał wiatr, kwiatki tańcowały, gdy mój chłopiec grał. O, gdyby tak ona była mą żoną, lecz przezornie słowa nie powiem, chociażbym płonął, może czym innym zaimponuję tej to istocie, do której zdycham i już coś do niej czuję. Calneczko, zbudowałam nowy korytarz. Widzisz, jaki to jest spryciarz? Korytarz ten łączy nasze mieszkania, jest szeroki i wysoki, świetny do spacerowania. Niestety jest niespodzianka, nie byle jaka, ktoś tam pochował martwego ptaka. Biedaczek, bardzo zobaczyć go chcę. Poszedłby ktoś ze mną? Sama boję się. Mógłbym ci towarzyszyć, ale za pozwoleniem twojej opiekunki myszy. Ja też bym chciała zobaczyć ptaszkę, którego zima zamordowała. Pójdę więc z wami. Przy okazji zobaczę ten nowy tunel. Trochę się boję. Pozwól krecie, że w twe futerko się wtulę. Czy wiecie, dzieci, że drzewo spróchniałe w ciemności świeci? Tymto sposobem kret oświetlał drogę w korytarzu, który mógł stać się czyimś grobem. Niepocieszona była calineczka, gdy się okazało, że tym biednym ptakiem była jaskółeczka. Kret i mysz patrzyli na jaskółkę z pogardą i politowaniem, a calineczka ze szczerym współczuciem i żalem. Gdy kret odprowadził damy do mieszkania, mysz zarządziła: wszyscy do spania! Calineczka długo myślała o jaskółce i nie mogła zasnąć. Wstała, uplotła ciepły dywan, wzięła suche kwiatki, paproć, choć się bała, poszła i okryła jaskółeczkę, by jej ciepło było. Gdy ją przytulała, poczuła, że serce zabiło. Jaskółeczko, wracasz do życia. Twe serce pulsuje. Będę cię tulić, chuchać na ciebie. Ja cię uratuję. Ty nie byłaś martwa, ale przemarznięta. Zwierzęta, ona żyje, lecz nic nie pamięta. Żyje, serce jaskółeczki bije. Zamarzłam czy spałam? Nie wiem, co się stało, ale czuję już się lepiej. Trochę się ogrzałam. Dziękuję ci, śliczne dziecię. Gdy powrócą mi siły, to do słonka wzlecę. Nie, nie rób tego. Słonko jeszcze słabo grzeje.
zamarzniesz znowu, a ja z rozpaczy chyba oszaleję. A jak ty się nazywasz? Jestem Calineczka. Jak ja ci odwdzięczę, Calineczko? Ależ nie myśl o tym. Odpoczywaj, jaskółeczko. Myszy i kretowi obojętny był los tego stworzenia, dlatego Calineczka ukrywała swoje zamierzenia. Ukrywała swój dobry uczynek, choć codziennie troskliwie dbała o ptaszynę. Aż kiedyś otwór zrobiony przez kreta w sklepieniu zapadł się i Calineczka ku swemu zdumieniu odkryła, że powróciła już wiosna, ukochana pora roku, ciepła i radosna. Leć, Calineczko, ze mną! Nie mogę, choć tam świeci słoneczko, a tutaj jest ciemno. Wiem, nie chcesz zrobić przykrości dobrodziejce swojej, myszy. Mówmy ciszej, bo nas mysz usłyszy. Ale kiedyś też to się musi. Nie możesz żyć pod ziemią, ty się tu dusisz. Nie chcę się z tobą rozstawać. Choć polecę, to będę wracała. Będę śpiewać, jak smutno mi bez ciebie. Dotąd, aż się spotkamy. Na ziemi lub w niebie. Musisz stąd uciekać, jaskółeczko miła. Będę za tobą tęskniła. Rozstały się, mijał czas, aż któregoś dnia rzekła mysz. Calineczko, nie myśl, że śnisz. Czas skończyć udrękę. Kret poprosił mnie wreszcie o twoją rękę. Będziesz panią, co się zowie, całe podziemie o twym szczęściu się dowie. Calineczka początkowo nie zdradzała niezadowolenia. Wesele zaplanowano na jesień. Minęła wiosna i lato. Świat zaczął się zmieniać. Calineczko, mamy jesień. Czas wyprawić wesele. Prawda, aniele? Niebawem zwiążecie się przysięgą. Ale co to? Nie chcesz wyjść za kreta? Minę masz nietęgą. O, ja nieszczęśliwa. Tam. Ja nie chcę być żoną ślepego i nudnego kreta. Co za głupoty gadasz, śmicz! Bo jak się kret dowie, słyszycie, myszy? Pomieszało jej się w głowie. Taki bogacz uczony o wszystkim mówić umie. To mój żal zrozumie. Nie grymaś, futro aksamitne, tytuły zaszczytne. Dobrze już, dobrze. Pozwól, że jeszcze pójdę ze słonkiem się pożegnać. I z kwiatkami. O, ja biedna. Wyjdź na ściernisko, tylko się nie oddalaj. A zamiast żalić się światu, lepiej mu się przechwalaj. Żegnaj, mój świecie piękny. Wychodzę za kreta. A on żyje w domu ciemnym. Kwiatki, lesie, słonko, już was nie zobaczę. Kiwit, kiwit, a kto to tak płacze? A kto to tak płacze? Jaskółeczko. Calineczko, siadaj mi na grzbiecie pomiędzy skrzydłami. Kret i mysz nie potrafią latać, nie zdążą za nami. Właśnie my, jaskółki, wylatujemy do ciepłych krajów. Do świata, w którym jest kolorowo, jak w raju. Nie pozwolę, byś za kreta wyszła. Wreszcie chwila ta nadeszła. Zabieram cię. Kółko, droga przyjaciółko, zabierz mnie stąd, zabierz do ciepłych krajów. Ptaszku, drogi przyjacielu, trzymam się pióra. Zatrzymały się wreszcie nad błękitnym jeziorem, gdzie stał piękny pałac, śniący białym kolorem. To mój dom, tutaj jest druga ojczyzna. Piękny, prawda? Sama przyznaj. O tak, ja o takim właśnie marzę. Nie wypada, byśmy w tym domu zamieszkały razem. Wybierz jeden z kwiatów, co na klombach rosną. Calineczko, jak dobrze widzieć cię szczęśliwą i radosną. Może ten biały? Wszystkie są piękne. Wszystkie mi się spodobały. Zaniosę cię tam. Będzie ci jak w raju. Jakie szczęście mieszkać w tak cudownym kraju. Jestem już zmęczona. I tutaj sobie spocznę. Ja również. Lecę do swojego gniazda, a ty do kielicha.
Pa, pa, Jaskółeczko. Pa, pa. Spać mi się chce. Puk, puk, kwiatuszku, otwórz się, wpuść mnie. A co to? To co to? Ale żeby było jasne, ja nie narzekam. Na taką piękność od dawna czekam. Jestem duszkiem, królem elfów, a panienka? Ojejku, jejku, jestem calineczka. Calineczka? Jaką masz piękną koronę, kryształowe ciało. Calineczko, ach, co ci się stało? Zemdlała, kropelka rosy by się przydała. Jest chłodna rosa. Ja jestem biedna i prawie bosa, a ty masz takie skrzydełka, przejrzyste, w oku iskierka. Ojejeje, to się z nią dzieje, a co ze mną? Przed oczami robi mi się ciemno. Królu, co ci się stało? Amor poluje. Dość tych słabości. Dość. Przejdę do rzeczy. Czy wyjdzie za mnie twój dzień człowieczy? Calineczko, zostań moją żoną. Przyrzekam, ślubuję. Dłonie twe całuję. Calineczka z królem elfów zakochani, pierwsi goście nadlatują już z darami. Mendelsonem ślubnym marszem szumią drzewa, Jaskółeczka młodej parze dziś zaśpiewa. Prosimy gości tych, którzy mają cal wysokości na wielki bal. Prosimy gości tych, którzy mają cal wysokości na wielki bal. Kto ma cal na bal, na wesele, na zabawę, zapewniamy zimną płytę i gorącą strawę. Parkiet do tańca ma 1 hektar, do picia jest kwiatowy nektar. Kto ma cal na bal? Przeźroczyste elfy z kwiatów wyfruwają, pojedynczo lub parami przybywają. Zakochanym biją brawo skrzydełkami, obsypują pyłem szczęścia i kwiatami. Prosimy gości tych, którzy mają cal wysokości na wielki bal. Prosimy gości tych, którzy mają cal wysokości na wielki bal. Dobroć wypływa z serca, serce wie, co komu trzeba. Jedni potrzebują dobrego słowa, innym dać trzeba chleba. Dobroć jest radością życia, dobroć trzeba w sercu mieć. Każdy może być dobry, trzeba tylko chcieć. Na świecie jest wiele łez i nieszczęść, dobrocem można otrzeć łzy. Złapmy się dziś wszyscy za ręce, zróbmy to ja i wy.